Ӗҫлекенсен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта. Республикӑри тӑватӑ пысӑк предприяти демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сывлӑх сыхлавӗн министерствипе килӗшӳ тунӑ. Пӗрлешӳсенче сывлӑха упрамалли тата ҫирӗплетмелли тӗрлӗ программа пурнӑҫланӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче, сӑмахран, арҫын сывлӑхӗн кунӗ иртрӗ. Ытларах чухне ҫынсем больницӑна ҫӳременнине вӑхӑт ҫитменнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Чир шала кайсан кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Уйрӑмах арҫынсем хӑйсен сывлӑхӗ пирки сахал шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та троллейбус управленийӗнче вӗсем валли ятарлӑ кун йӗркеленӗ. Предприятире наркологи диспансерӗнчи тухтӑрсем лекцисем вуларӗҫ, эрех-сӑра тата пирус сиенӗ пирки каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ коронавирус унран мӗнле упранмалли ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Арҫынсем тухтӑрсемпе хӑйсене хумхантаракан ыйтусемпе те канашлама пултарчӗҫ. Специалистсем ӗҫлекенсен сывлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак хатӗр, сӑмахран, организмри таса мар сывлӑш шайне кӑтартать. Енчен те вӑл йӗркерен пысӑкрах пулсан пациента сипленме яраҫҫӗ. Сӑмах май, троллейбус управленийӗнче ӗҫлекенсен сывлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кунта медицина центрӗ те пур. Пирӗн ӗҫре яланах тӗрӗслеҫҫӗ сывлӑха, прививка тӑваҫҫӗ, ковидран сывӑрмалла пулать ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех тӗрӗслеҫҫӗ вӑн мӗнле кам сигарет туртать, кам эрех ӗҫет, ҫавсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вроде пурин те йӗркеллех кунта. Ну, питӗ лайӑх, конечно. Больницана ыйтса, ӗҫрен ыйтса илмелли кунта сразу вӑхӑтлӑха килсе кайнӑ раз давление виҫтереҫҫӗ. Недавно он этот самый УЗИ те тухрӗҫ, кунтах прямо. Это мужской, ну, тӗрӗслерӗҫ пире. Питӗ лайӑх. Пуҫ ыраткалать вӑртах. Килкелеп пӗр кунта. Постоянно парня, слава богу. Вот ҫав я медицина пулни, конечно, кунта ҫывӑхра ӗҫре питӗ лайӑх. Врачсем любой вӑхӑтра тӑваҫ, ӗҫ вӑхӑтӗнче принимать тӑваҫ. Ӗҫрех сывлӑха тӗрӗслеттерме, тухтӑрсенчен сӗнӳ-канаш илме май пурри пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑхӑт та самай перекетленет, теҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫак акцин тӗп тӗллевӗ – арҫын чирӗсене пуҫламӑш тапхӑрта тупса палӑртасси. Проект пурнӑҫа кӗнӗренпе троллейбус управленийӗнче 40 ҫултан аслӑрах 550 ытла ҫын сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 360-ӑшне анлӑрах тӗпчев тума янӑ. Арҫынсем пурте больницӑна ҫӳресшӗн мар. Килте хӑваласан та каймаҫҫӗ, ӗҫрен хӑваласан та каймаҫҫӗ. Медицина работниксем кунта килсе арҫынсене тӗрӗсленни питӗ лайӑх япала. Ӗҫ вӑхӑтӗнчех эпир арҫынсене тӗрӗслетпӗр. Вӗсен сывлӑхӗ лайӑх пулсассӑн пирӗн ӗҫре те лайӑх пулать, Настроенисем те лайӑх пулаҫҫӗ. Ӗҫ калӑпӑшӗ те. Ӗҫ калӑпӑшӗ те ӳсет. Тӗрӗслев сывӑ арҫынсен проценчӗ пӗчӗк пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пурне те харпӑр хӑй сывлӑхне упрама чӗнсе калаҫҫӗ. Специалистсем вара тата виҫӗ предприятире тӗрӗслевсем ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.